Эпӗ тӑван Чӑваш Ене юрататӑп. Мана кунта хӑтлӑ та лӑпкӑ. Эпӗ хамӑн чун ӑшшине ачасене тата ватӑсене пама пултаратӑп. Хӳтлӗх службисен пӗлтерӗш ӳснине пула юлашки вӑхӑтра республикӑра пурӑнакан ҫынсен ӗмӗрӗ вӑрӑмланма пуҫларӗ. Чӑвашсен йӑлинче ватлӑха хисеплесси, сума сӑвасси, вӑхӑтра пулӑшу парасси. Эпӗ паян республикӑра ватӑсен пурнӑҫне тивӗҫлӗ те тулли шайра тума пысӑк тимлӗх уйӑрнишӗн савӑнатӑп.